Tvö ár í röð. Hvernig tilfinningin núna frá því fyrra? Hún æðisleg. Það svakalega sérstaklega núna þetta svo erfiður leikur maður. Það var alveg þeir voru alveg bambrjálaðir og fysikal og mikla sveiflur en sem betur fer á Rögg Pavel í gang og þrátt fyrir að hafa varla æft síðustu hvað 2-3 mánuði á fór hann að setja upp stóru skotin. Þetta eru örugglega skotkeppnin sem er búin að vera í. Búin að vera skólan til í skotkeppni alla vetur. Pavel vendipunkturinn þá? Já, algjörlega. Hann þegar við vorum komnir hvað einhver 9-10 stöðum undir, þá fór hann að setja þrista. Hann fór að búa til fyrir Mike og fleiri og var hann sem opnaði þetta einhvern veginn upp fyrir okkur aftur og leið og komumst aftur inn í þetta og fann maður þetta að verðum fara að taka þetta. Spólum aðeins tilbaka þessi úrslitakeppni versus í fyrra. Erfiðara eða? Ég veit, jú, hún var erfið náttúrulega, við vorum náttúrulega bara einhverjum sekundum frá þetta út á móti Njarðvík, þannig að jú, þetta var erfiðari úrslitakeppni. Bara öðruvísi einhvern veginn, hún var meira fysikal fannst mér og ég ógeðslega þreyttur núna og bara mjög þakkláttur fyrir að fara ekki leik 5 en já, þetta svona bara, þetta öðruvísi keppnir einhvern veginn en skemmtilegt alltaf.